Hih mite in Pasian thu ngai dingin a kiging khin zo hi. Amen. Topa na kiginna khempeuh thupha hong piaksak ta hen. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Hallelujah. I vekin tuni ei leh i cih tak ciangin tuni. I thulu simkhawm dih hiang i vekin. Na gei-a khat peuh, na gei-a khat thum sanga tawm zaw lo a liangko bengin tuni hampha teh na kici uh. Halleluiah. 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 Mi hampha hi lam a tel dingin Topa Jesu thupha pia ta hen. Halleluiah. Bang hang e hih lai tung thei? Topa in hong kha kei leh ko bang kong paina lampi vuah mawtaw a meitang zalzalte tam mahmah, bang hih en thei lo. Leitung i cih pen Topa kepna om kei leh galmuang vet lo. Topa kepna om in tun hih lai a kitung hi mai. Tua ahih manin hihte khempeuh pen Topa thupha hi. Na khe Topa in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Na khe Topa in thupha pia ta hen. Na khut Topa in thupha pia ta hen. Halleluiah, halleluiah, halleluiah. I thulu pen Hebru a lian 2 a neu 3 hi in ah, tuni takin ah hih thu lungngai khawm thei dia hun pha Topa in hong pia ahih manin nakpi takin lungdam hi hang. Sau simsim dia, tang 1, tang 2, tang 3 sim dih hi hang. I vekin sim thei diam? Tu lamah maih na tawi unla. Lai Siangtho a kammal kibang lo om thei in ah. Khat, nih, thum i ci nai dia, i kiging ta hia? Ke khat, nih, tang 1 panin tang 3. Thum. Tua ahih manin i zaksa thuman thutakte i khahsuah khak lohna dingin kiptak khotakin lenkip ding kisam hi. Vantung mite in hong gen thute man hi a, tua thu a palsatte in a kilawm bangin gim thuak ding uh hi. Tua ahih manin thupi mahmah hih hotkhiatna thu don loin i om leh suahtakna om thei lo ding hi. A masa in Topa mahmah in hotkhiatna thu hong pulak a, tua thu a za mite thuman ahihna thu eite tungah hong gen leuleu hi. I vekin tuni Hebru Lai Siangtho tuni-in hih thu, vantung mite in a gen thute man hi a, tua thu a palsatte a kilawm bangin gim thuak ding uh hi. Vantung mite zangin, kamsangte zangin, palai zanga thuciam a piakna leng a zui lo mite a denglum ngam Pasian. Ama kurai hong paihsukin thuciam a piak hi gige ve, a Lai Siangtho sim pha lai ni. Tua ahih manin a thupi mahmah Lai Siangtho khen masakah a lian mahmah gupna thu don loin om lehang mawhna dan tawh bangcin kipelh thei ding i hi hiam ci-a i at ahi ve. Tua hong khet kik a, hih Lai Siangtho dungzui-in hong sim kik ning. Tua ahih manin thupi mahmah, a thupi mahmah hih hotkhiatna thu don loin i om leh suahtakna ding om ngei lo ding hi. A masa in Topa mahmah in hotkhiatna thu hong pulak a, Topa mahmah in, Jesu i Pasian mahmah in ama kurai-ah hong pulak hotkhiatna om hi gige ve. Tuni takin tua ama kurai-ah hong pulak hotkhiatna gen dih hiang. Tua thu pen Topa mahmah in hotkhiatna thu hong pulak a, tua thu a za mite in thuman ahihna thu eite tungah hong gen leuleu hi. I Topa kurai in hih hotkhiatna thu leitung hong pulak in, tua thu a za nungzuite in eite tungah hong gen leuleu a, tua thu a don lote peuhmah pen mawhna dan tawh Mangpau in ci leng lunghuah kipelh thei lo ding hi, hi mawk hi. Mangpau sit tak zang leng lunghuah kipelh thei lo ding hi. Hi liang ahi. Tua ahih manin tuni-in ah i thu ding pen khauh le kilawm hi. I vek a deih taka bil khauh taka ngai dingin Topa Jesu in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Ngeih kei deuh sia. Halleluiah. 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 Hei! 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 Naupang vai sikin lan na na awng lecin tun i naupangte ang dai zo hi ve. Naupangte pen nakpi takin thu ngetsak un. Inn lamah zong hun ahi theih dandanin bawlpih tangtang un. Leitunga migilo minthang mahmah khatpa a nu kiang pan tai gamlam napi tung hi. Gamlam napi a tun tak ciangin ah milim bia lamah kihei lai hi. A kihei laitak ciangin a lungsim sungah a nu in ah a lup ding cianga vantunga om kote Pa aw a ci pen phawk kik hi. Vantunga Pa khat om hi kha ding hi ci-in kan kik a, tua laitakin Lai Siangtho sim a, sim takte ni a om laitakin kei hong bawlpa na ka sem ding hi a cih sim kha in, tua laitakin a lungsim sungah Pasian phawkin a nu lah a phawk a, a zinna gam panin a ciah vengveng leh inn a tun lian ciangin ah a nu na na si hi. A nu na na si in kigui-in, a kigui takte aman bang gen hiam cih leh, leitungah nu a kici khempeuh hong paikhawm un. Nute in hih leitung pen lumlet zo ding hi ci a gen hi. U le naute, nute in leitung lumlet zo hi. Galkap hangsan pan bang gen hiam cih leh, nauluai a vei khutin leitung uk hi ci hi. Nauluai a vei khutin leitung uk hi ci hi. Tuni-in ah, tu sun-in ah Sia Lampi in gen a, i thuman thutak pen eite bek tham loin ah i suan i khakte tungah tazeih khen ding hi hang ci hi. A khen zo dingin Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Lai Siangtho sim lai ding hi. A tamsim kong sim leh Hebru sung mah sim ding hi. A tamsim hong sim ding ka hih manin deihtak na na ngai unla. Hebru a lian 8, a lian mahmah gupna thu. Hih a lian mahmah gupna thu i thulu ah a tung lamah sim leng, vantung mite piakna leng, a zui lo mite tung dan thuak thei. Tutakte simsuk leuleu leng Topa mahmah in hih thu hong pia. A don lo mite in mawhna dan tawh kipelh lo ding i sim a. Topa mahmah in ama kurai-ah hong piak thuciam. Thukhun na na cihcih uh pen ei Lai Siangtho sungah thuciam ci-a ki-at hi. Mizo pau lamah thukhun ci uh ahih manin tua danah a kisim hi. Tua ahih man thuciam kici hi. Hebru a lian 8, a neu 8, a neu 7 panin, thuciamna a masa kimang thei hileh thuciamna a nihna kisam nawn lo ding hi. Tua ahih manin Pasian in ama mite mawhsakna thu gen a, Topa in hih bangin ci hi: Israel mite le Judah mite tawh thuciamna thak. Bang ei ta, hong zui vua leh. Thuciamna thak. Thuciamna thak ka bawl ding hun hong tung ding hi. Thuciamna thak ka bawl ding hun hong tung ding hi. Tua thuciamna pen bang thuciamna a bawl khit teh a thak a gen hiam cih leh, a nuai a simsuk leng, Egypt gam panin a paikhiatpih dingin a pu a pate uh a khut tawh ka kaih lai-a amaute tawh ka bawl thuciamna bang hi lo ding hi. Amaute tawh ka bawl thuciamna zui lo uh ahih manin amaute, kei zong amaute ka don kei hi. Ahi zongin tu-in Israel mite tawh ka bawl ding thuciamna hih bang ahi hi. Amaute sungah ka thukham ka guang ding a, amaute lungtang tungah gelhin amaute Pasian ka hi ding hi. Amaute pen keima mi ahi ding uh hi. Khutbetna tawh muang nei Topa Jesu min thadah ngah ta hen. Saupi tak pen hong sim hi. Thuciamna thak ci-a hi lai-ah, tua thuciamna thak pen i thulu ah a tung le a nuai sim leng Topa mahmah in hong piak. Halleluiah. Hotkhiatna ci hi. Tua ahih manin tuni in ah thuciamna thak a bawl laitakin bangci bawl hiam cih leh, A thak a cih pen bangtan thak hiam i cih takte hi cin le et kik leng, Egypt gam panin Khanaan gam zuan dih a, a pu a pate a khut a ka kaih lai-a ka piak thuciamna hi lo dih hi ci ahih manin, Egypt gam pana a kaih lai-a a piak thuciamna pen Sinai mual tungah thukham 10 hi a, Sabbath tangin cihte hi. Tua piak khit tak ciangin a dang a thak khat pia a, tua dan ka pia nawn kei dih hi ci hi. Tua ahih man Korin nihna a lian 3 a neu 6na ah, lai in thata sihna piangsak a, kha in nuntakna piangsak hi a cih pen mi tampi takin genkhial uh hi. Lai in sihna piangsak a cih pen mi tampi takin pilna in sihna piangsak a ci-in sermon khau hi, tua hi lo hi. Sinai muala Pasian in ama khutme tawh a at Sinai muala thukham 10 pen piasukin hong ciahsuk a, tua zui-in Israel mite suakta zo loin sihna thuak uh hi. Tua thukham ahi nawn lo. Amah man thuciamna thak pia dingin Topa hong pai a, tua thuciamna thak pen Calvary mualah kipsakin Pentecost ni-in Jerusalem ah hawmkhia hi. Tua ciangin gen neknek phot ni, khut khawng beng leng a hoih dia. Awng mahmah dih ni, i naupangte tawh awt kidem ding. Khat, nih, thum. Hei! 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 Kidem mang, kidem mang ding, Topa in thahatna ngah ta hen. Tua hi leh Mate 26 a neu 28 ah hih ci at hi. Mi tampi mawhna a maina dingin a luangkhia Pasian thuciamna a kipsak ka sisan ahi hi. Luka hih ci at leuleu. Luka Lai Siangtho a lian 22 a neu 20 ah, tua mah bangin an a nek khit uh ciangin amaute tungah hai pia a, hih lenggahzu pen note adingin a luangkhia Pasian thuciamna thak, Pasian thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Tuni-in Jesu sisan in nang hong tan zo, nang hih dih om nawn kei, tuma kum 2000 la nang hong gum khin, lam ziau in, diang ziau in, cih lam i gamah sermon tam mahmah. Tua sisan in nang hong tan ziau maw, tua hi kei leh nang hong kitan nading thuciamna thak kipsak zaw cih pen tuzanin en dih a. Halleluiah. Tua sisan in a kipsak khat peuhpeuh pen nang na nial lai leh tua sisan le nang kikalah bang thu om cih pen tuzanin khelkha nuam ahih manin na lungsim na hong inla. Halleluiah. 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 Nuih zuahzuahna le lawp zuahzuahna om kei phial ang, deihtakin na bil tawh na ngai in. Topa Jesu in thupha hong pia ta hen. Tulaitakin hih pen ko kong puak hi a, MP5 ci hi. Sikhang za lian hi lo in ah, si a khang lo dia i nek khempeuh pen digest dih, digest ka ci mai dia. A zo dih hi in ah, i nek khempeuh pen sikhang lam paisak vet lo a, sikhang sak lo dia a theng za tui hi. America gam ka tun takteh nek dih dawn dih na tam kha leh a buaihuai kha lecin nisim a nek theih dih kha nga khawng a kikhop dih kong puak hi. A vak nuam peuh in vak ta un. Tua hi leh hih pen empin kici a, tuni-in sikhang tawmtawm a nei dekdekte khut lam dih ni. Nei lo nai lo a, yang sikhang dekdek thei. Aw, a lam dih ni. Tua hi leh tua a lam tengin na khe nai kei uh, ong sermon ning a man hiam? Sanggam, sikhang damna zatui kibawl khin dam zo teh. A man dia? A man dia? A man hia? Sikhang zatui kibawl khin nang dam zo teh, a man hia? Bang ei ta a man pen? Sikhang zatui kibawl khin ahih manin tua a bawlsa zatui ne in. Topa in thahatna ngah ta hen. Halleluiah. Hih in kiciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi, Jesu in ci ahih manin a kiciamna thak bang hiam? Halleluiah. Khut beng dih dei, Topa in thahatna ngah ta hen o. Halleluiah, halleluiah. A kiciamna thak bang hiam? Kiciam khial pen lauhuai mahmah hi ei. Kiciam lohna pia kingak leng lauhuai hi ei. Thu-um mite tuhunte i dinmun, i omna mun a thei lo a, a kidiangdiang kha hon khat om hi ei. Sia lang om lo ahi a. Hong maisak henla, Malaysia ko tau thu khat hong gen pak dih ning. Sia Lang a vahvah le mang kha e. A phung la sia vin mek inah. Hello Muan Khai. Kei koi a om ka. Tua pen a zahtak huai zongin tuat kei e. Kei koi a om ka hiam ci. Muan Khai in dawng inah, na omna pan bang kigal mu a cih leh, KL, KCC, KLCC, tua innsang nih, innsang zeza nih e. KLCC dawn mu i ngei ci. Muan Khai in a tu bel Malaysia khuasung ngen a kimu hi mawk hi vel ci a. U le naute khat veve i tunna ciang kithei lo thei hi. Tunin thu-um mite le tunin hih lai munah hong paikhawm mi khempeuhte le mun tuam gam tuam a om khempeuhte aw, koi lai mun tungah ei koi lai manawh lai ding. Halleluiah. Zatui bawl khit ahih man nang dam zo teh cih pen man lo a. Zatui bawl khit ahih man tua a zatui bawl pen tua hi ne in Topa in thahatna ngah ta hen. Tua ahih man mi khempeuh dam nadingin Topa Jesu in Calvary mualah zatui hong bawlsak a, Calvary mual pen a zatui bawlna company hi ve aw. Na dam nop leh MP in a kibawlna zatui a company ne ding na hi a, a company i bawl zatui ne ding. Unaute, tunin Calvary mualah i dam nading zatui hong bawlsak in, tua a zatui pen Zion ah hawm khak hi ve aw. Halleluiah. America gam khawng pen ei khiang lawm khawng a bel sikpim la kizuak in, pakal la kizuak, a vek a kizuak khawm hi in, kihei ziauziau a lei kul e. Hih lai bel piantuak het kei hi. Ama lailai omsak hi lo nei vua. Lai Siangtho sim lai dih ni, tha ngah lai ing. Marku a lian 14, neu 24. Tua ciangin amaute kiangah, hih pen mi tampi adingin a luang thuciamna thak a kipsak ka sisan ahi hi. Late 74 a neu 20. Ama thuciamna hongpi ngaihsut in, bang hang hiam cih leh leitung mun mialna khempeuh ah mihingte ngongtatna, mihingte ngongtatna tawh kidim hi. Thuciamna hong thupi ngaihsut in, leitung mun mial lai khempeuh ah mite ngongtatna pen nasia lua hi. U le naute, tuni in thu-um mi kici mi tampi takte nuntakna ah leitung lamah ngongtatna nasia mahmah a, Pasian in eite nong gupkhiatna hong piak theih nadingin ah bang formula zang cih pen mi tampi in kan nawn lo mai hi. Tuni in ah hih lai munah a paikhawm a tate a tute, sia lampi sak mahmah deih deuh se veng aw. Amen. A lian mahmah gupkhiatna, Lai Siangtho simna Topa Jesu in thupha piaksak ta hen. Halleluiah. Halleluiah. U le naute, tuni in ah i Lai Siangtho simna ah kiciamna thak cih hi a, Hebru Lai Siangtho sungah ka mite tawh kiciamna thak ka bawl dih hi. Hih Lai Siangtho sungah Judah mite le Israel mite tawh kiciamna thak ka bawl hun hong tung dih hi in gen hi. Mi tampi takte in ah Judah mite le Israel mite tawh ci ahih manin ei Gentile-te pha lo hi ci a gen om sawnsawn hi. Ahi hang ken hih lai-ah hih ci-in hong gen nuam ing. Judah mite le Israel mite tawh kiciamna thak ka bawl ding hun hong tung ding hi ci-in tua a deihna pen ei Gentile-te tawh kiciamna aman bawl ngei lo hi. Judah mite kiangah kiciamna a tuamtuam a bawl Pasian hi. Den a i gen mah bang siampite zangin Pasian in na sem hi. Mei zangin a mite makaih a, meikhuam zangin a mite makaih in, ama kura in, amah mah in a hun tawh kizui in kiciamna bawl hi. Kiciamna bawl hi. Ahi hangin la Isaiah 54 a neu 1 panin simsuk leng, a cing numei lungdamin la sa in. A kitenpih numeite sang ta tampi na nei zaw dih hi. Veilam le taklam ah na dim dih hi. Na khaute saukaih inla na khetphimte kipkhet in, ci-in at hi. Simsuk leng nang hong bawlpa pen na lawm, nang hong bawlpa pen na pasal hi ding hi ci hi. Halleluiah. Tua ahih man u le nau aw, Pasian in itna thuciam thak, itna thukhung i cihcih pen bang hun hong pia hiam cih tuni in ah kan dih hi hang. Hih Lai Siangtho sungah Pasian in a hun tawh kizui in mite tungah kiciamna bawl hi. A hun tawh kizui in gupkhiatna lampi hong honsak hi. Tu sunin tawm silik i gen a. Tua ahih manin tuni takin ah pian Sawltak a lian 17, Sawltak a lian 17 ah en le 26na lamah Pasian in mite mun khatin om, Pasian in mite mun khat hong piangsakin i tenna ding gamgi le a hun dingte hong khensak hi ci hi. Paunak Lai Siangtho sungah gamgi na, tanglai na pi le na pute gamgi khin kei in ci hi. Korin masa a lian 15 neu 23na ah mi khempeuh in 22na panin sim leng Adam hangin mi khempeuh si. Khazih Jesu hangin mi khempeuh nungta ci-in atsuk ding hi. 23na ah mi khempeuh tua nuntak kikna tawh kisai pen mi khempeuh amau hun bang ciat a zui ding uh hi ci hi. Tua ahih manin tuni in ah kiciamna thak bawl ning a ci Topa Pasian in kiciamna thak a man mite tungah kiciamna koici bawl ci-in tuni in kan nuam hi hang. I Topa Pasian in ah tutak ciangin i Lai Siangtho hong panpih dih in ah i hun zong tam lo ahih man gawmto neunau ni in ah Mate 28 a neu 19. Mate 28 a neu 29 ah a Lai Siangtho hong sim tektek ning. Tua ahih ciangin note pai unla, midangte khempeuh keima nungzui suaksakin hong simpih vua le. I vekin i sim dia. Tua ahih ciangin note pai unla, mi khempeuh keima nungzui na suaksakin. Sim ni ei. Topa Jesu in thupha piaksak ta hen. Kiciamna thak nekkhop i hawm a, la unla dawn un. Hih in mi khempeuh a dia luangkhia keima sisan, kiciamna thak kipsak ka sisan hi ci-in sim den hi hang. Tunin kiciamna thak om a, a lui om hiam cih zong kan dih hi hang. Lei le van a bawl Jehovah Pasian. Lei le van a bawl Jehovah Pasian. Lei le van a bawl Jehovah Pasian in Adam kiangah a lai-a singgah ne ken ci pia hi. Noah kiangah teembaw lam in ci-in thu pia hi. Abraham kiangah vun at in ci-in thu pia hi. Mosi kiangah dena i gen, na pu na pate uh Egypt gam pana Canaan gam zuan dia a pai laitaka a khut a ka kaih laitaka ka piak thu a cih pen, tua a khut a kaih laitaka a piak thuciamna pen Sinai mual tungah a piak hi a, tua pen thukham 10, Sabbath ni siangthosak in cihte a pa thukham 10 hi. Tua hun teng pen pa hun kici thei hi. Pa hun kici thei hi. A yang hih teng khempeuh in ong tung dih thukhun thak limlak hi. Eden huanah, Eden huanah a lai-ah singgah ne ken a ci-in thu a piak laitakin Eden huan laizangah sia le pha theihna singkung om a, Eden votsak dingin Eden laizangah tui luangin nitak simin Pasian hawh hi. Halleluiah. Pasian hawh hi. Johan masa a lian 5 a neu 8na sungah hih thu tak teci a pang thum om a, sisan le tui le Kha Siangtho ahi hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua khit tak ciang Noah hun tak ciangin teembaw lam in cih hi a, tu sunin tawm i gen khin hi. Teembaw lam in cih hi a, tua teembaw pen a lu lamah hon hi lo a, a pangah hong hi. Tua a pangvang panin ah sa siangtho uh a kopin lut a, sa siangtho lo uh a kopin lut hi. Tua in etsakna mah nei a, Jesu a pang kinawt ding a, tua a pang panin si le tui hong luangkhia hi. Hong gum ka Topa nak panin sisan le tui hong luangkhia hi. Halleluiah. A la belsa hi ve. Siam mahmah hi ve. Ka lungsim in bang hi ta? Ka lungsungah om tawntung hen. Mawhna kisawp siangna kap lianga sa hi ve. Hong gum ka To, ni nga. Hong gum ka Topa nak panin sisan le tui hong luangkhia hi. Ka lungsim in om tawntung hen. Mawhna kisawp siangna kap lianga sa hi ve. A yang a sa khempeuh ten ka lungsungah om tawntung in mawhna kisawpsiangna ci napi in bang ei ta a luangkhia? Bang le tui, bang le bang ei ta? Si le tui luangkhia. A yang a ka lungsim sungah om tawntung hen ci napi in amau a si le tui banga kizang cih kikan nawn tuan lo ve. A tui zong thudon nawn tuan lo ve. A si in bang sem cih don nawn tuan lo ve. Tunin tua i hong gum ka Topa nak pan sisan le tui hong luangkhia hi. Tua in bang sem cih pen tuni taka kan a sawm hi ta ve. I vekin hih lai mun a om khempeuhte le a za ngai khempeuh Topan thupha pia ta hen. Deihtakin thungetna tawh nang na pang in. Topan gualzawhpih teltel dih hi cih pen lamen hi. Topa Jesu nak a pang kidawt a sisan le tui luangkhia hi. Tua in bang ensak to hiam i cih tak ciangin, nuam mahmah ei. Tua in bang ensak hiam i cih tak ciangin ah, Noah i teembaw pen a lulam kongkhak om lo, a pangah kongkhak om a, a siangtho le sa siangtho le sa siangtho lo a lut mah bangin, tuni-in Topa Jesu nak kidawtin tua lai munah si le tui luangkhia a, a siangtho nam Judah mite, Gentile mite le deidan om nawn loin i lut kik theihna lampi hong honsakna, etsakna mah hi a. Tua ahih manin tunin Noah i teembaw. Tua khit tak ciang Abraham hun tak ciangin vun at in ci-in, tua vun atna suang meitem pen, suang meitem tawh Abraham aw vun at in, na mite pen Khanaan gam lut ta ding hi. Lamlakah piang uh hi, amaute in vun at lo hi. Vun at lote pen Khanaan gam lut thei lo ding hi. Vun at lote Khanaan gam lut thei lo ding hi ci hi. Tua tak ciangin amaute in Khanaan gam a lut theih nadingin ah Joshua a lian 5 a neu 2na ah suang meitem tawh vun atsak hi. Ahi zongin tua suang meitem pen Late 114, tang 7 le tang 8na na sim lecin, tua suang meitem pen bualtui suak hi ci hi. Tua suang meitem pen bualtui suak ahih leh suanga tan dia hi nawn dia. A tanna suang pen bualtui suak mawk ahih leh a tan theih nadingin suang om nawn dia. Ong dawng pak ua la om nawn dia. Gen nai lo i tak ciang phamawh lo. Tua ahih manin tunin a hun dungzui-in Topan gupkhiatna hong pia a, a lai-ang a singgah nekin, teembaw lamin, vun atin, Sabbath tangin a ci Jehovah Pasian pen ama kudai leitung ah pai hi. Johan a lian 1 a neu 1 a kipat cilin thu om. Tua thu in Pasian hi, tom gen ni. Tua thu Pasian ahi pen tang 14na, tua thu ahi Pasian pen mi ban hong pai hi ci. Khatvei i awng leuleu dia. Khat, nih, thum. Oi! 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 Halleluiah. Deihtan na ngai unla. Tuni in ah hih leitungah galmuanna om lo mawk hi. Koikoi om taleng i Topa pha loin galmuanna om lo mawk hi. Ka ngaihsut tak ciangin ah, kei pen Kawlgam ciah kik ding a, ka sanggamte pen America om dia, ni khat ciang ni ciang Topa Jesu hong pai leh, no pen mawtaw hoih penpen hawl laitak hi ta leucin, ko pen luksai pua a pai geigei laitak hi ta le ung. Hih gam pen nuamsa veve ka hi ve. Van bawl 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 in i bawl khit tak ciang mawtaw ten phei ziau a a kituang hi in. Ei gam bel bawl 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 in i man ciangah a kipua hi mawk in. Kikhai veve. Ai tang u le naute, Topa Jesu hong kum peuhmah leh, nang pen America, Tennessee pan, Nashville pan hong lengto dia, kei pen Kawlgam koi lai hiam aw khat pan hong lengto dia, a tunglam takte i za kibang dia, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. A tun bel ei pau ngam mahmah lo ve, na khat pau ni ci leng a siatna a thei pha lo hi ta, nang tun tung pan na ci a, hi den mawk ei ci a, a kihdan a cihdan om lo ve. Tawm thu gen sawm le nang tun pan na ci a, hi den mawk a man la hi zel in mate. A tawpna bang ciang a guai aw bangbang hi ta le American dan la ci dah ni in, Kawlgam dan la ci nan, Topa dan ci ni thu khawng ngen pongpong ni ci e maw. An sai khawng a an thunget pen bel American dan lo kei ci zel mawk, American dan. Na tam luai tak cianga khatvei zong an ka nek ua go dimin hong tai na guai aw. American dan la ci dah ni, Kawlgam dan la ci dah ni thu ngen mai ni, Pasian dan ci ni ci a thu ngen hi. U le naute, tunin hih leitungah ka ngaihsut ciangin a kip khuapi bel om lo. Himah taleh Pasian in nang le kei thupha hong pia. Tua hong piak thupha pen tuni a zang siam dingin Topan thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Tua ahih manin Topa i Pasian in ah a hun dungzui in gupkhiatna hong pia a, a hun dungzui a gupkhiatna hong pia Pasian pen leitungah a mite tawh kiciamna thak, thukhung thak, kiciamna thak pia dingin Topa Jesu ama kut ah hong pai na hi. I Lai Siangtho sung om in vantung mite piak mah zong hih lai-ah bangci at hiam cih tak ciangin vantung mite in hong gen thute thuman hi a, tua thu a palsatte in a kilawm bangin gim thuak ding hi. Tua ahih manin a thupi mahmah hih hotkhiatna thu don loin i om leh suahtakna ding om thei ngei lo ding hi. A masa in Topa mahmah in hotkhiatna thu hong pulak hi. Topa minthanna ngah ta hen. U le naute, tuni-in Topa Jesu pen hih leitungah mi tampi takte in hong gum ding in ci hi, man hi. Ahi zongin Topa Jesu i Pasian in ah a hun dungzui in mite pen direct in gumna, direct in gum lo, indirect in aman vanzat zel, vanzat zel, vanzat zel nei-in a mite gum hi. Adam le Eva tawh a kipawlkhat nading un a laizanga singgah ne ken cih pen thupiak hi. Amaute in ne kha ahih man Pasian tawh kikhen hi. Tua ahih man a hun dungzui in Pasian a mite gupna lampi pia hi. Tua ahih man gentehna in mi khat tui kia hi. A kiat tak ciang kei tui kia hing. Ka kiat tak ciang Sia Suan Khup in ah kei hong honkhia hi. Hong honkhiat tak ciang amah hong tuaksuk lo. Aman bang tawh hong honkhia hiam cih leh aman gopum khat hong khak hi. Tua a gopum hong khak pen ken man nuam kei leng ka suakta dia? Hong dawng zuahzuah se vua, ka suakta dia? Ka suakta diam? Tua leh a gopum in hong honkhia hia, Sia Suan Khup in hong honkhia? A gopum in hong honkhia maw, Sia Suan Khup in hong honkhia? Sia Suan Khup in hong honkhia a, hong honkhiatna ding aman gopum zang. Hong honkhia Sia Suan Khup hong honkhiatna pen ka suahtak nop leh ama vanzat gopum ken lenlian ding. Pasian in a hun dungzui in mite hotkhiatna lampi honsak a, na suahtak nop leh a hun dungzui a a hon lampi nang na zuih a kul. Topa minthanna ngah ta hen. A hun dungzui in Topa in hotkhiatna lampi hong. Ei deih dandan a hi thei lo. Adam kiangah laizangah singgah ne kei in. Noah kiangah tembaw lam in. U le naute, tuni-in i thu upna Lai Siangtho sungah om bang thuman thutak na gen dih khiam mahmah ken, gen, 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 gen in. Damna cing lo thu tampi na gensan, damna cing mah gen tangtang in. Noah in kum 100 val thu gen hi. Member khat zong man lo mawk ahi ve. Tu laitak khawng hi leng pen kum khat, kha guk khawng kisan pian, a pian phat kei leh a kikhawlsak pian pahpah e. A pension pian pahpah. A loh ngan tawm khat CCG khawng a lut zel e maw. Cih bang dan e, kei ka ngaihsut takteh Mosi peuhmah tu hun lan pahsang sem peuhmah le pen bel a lawhcing lo lam hi ve aw. Kum 100 val gen member khat zong man lo zen hi ve aw. U le naute, tuni-in man, member mat le mat lo sang a masa penpen in na gen thu pen Pasian thuciam ahi hiam? Na gen thu pen Topa thu tawh kituak hiam? Tua thupi zaw ve aw. Topa minthanna ngah ta hen. Man kei lo mawk in, halleluiah. Man kei lo mawk, a mat kei lo tak ciang Pasian in Mosi aw, Mosi aw, ci vet loin Noah aw. Mosi le Noah pen ken genkhial zel e. A genkhial dan a ci hi na, mi a cim ciangah tawh a genkhial kineih thei e. Noah aw, kum 100 val thu gen a, khat zong man lo lawmlawm. Bangmah hi kei teh ci lo mawk in, Noah aw. Min um lo semsem, aman gen nuamsa semsem. I thu upna pen ki-um kei semsem le a gen dan khat kihangsan semsem hi. Topa minthanna ngah ta hen. Zampia crusade ka bawl vua le leitung mitmuhna lawhcing lo lo ve. A yanga mi khempeuh in hong pahtawi e. Pawlpi khempeuh in puanza hong kawm tawh, pa gen om lai hi. Puanza hong kawm tawh, bawng hong gawh tawh, set hong kawm tawh, sawla hong kawm tawh hi mawk in, hong nuam lo kei mawk in, a yanga lawhcinna tam lo lo ve. U le naute, tuni-in Pasian le i kizopna thu laigil, Pasian tawh i kizopna thu laigil pen tuzanin i theihsasa mah bangin thei kik a, a nuntakpih dingin Topa Jesu in thupha hong pia ta hen. Sadrak, Mesak, Abednego te pen, Daniel te lawmta pen kumpipa inn sung a lut takteh kiman hi. Nebuchadnezzar in AD 600 kimin, sorry, BC 600 kimin Jerusalem teng hi. A teng ciangin tu mite pen mipil dingin man hi. Deihtakin an vak dingin ah, zu tawh sa tawh pia dingin ah, pilsak ding. A gam a lei ah na lianpi semsak ding ci-in kumpipa in ngaihsun hi. Tua zune sanete tawh a koihkhawm leh Danielate pawl hin pen ko hihte ka ne kei ding uh hi ci. Topa in thupha ngah ta hen. Khangnote a diakdiak khut beng nih ni. Halleluiah. Ko hihte ka ne kei ding uh hi ci. Kawlgam mite pen kunza ne in, khai zeizai in. Malaysia bangah pen kunza nete inn sap theih lohna mun om hi ve aw. America pen bangmah tua dan hong mu mel lo ka hih tak ciang nakpi takin ka lungdam hi. Ka ciah ciangin zong Pasian in thu hong dong leh ZPC pawlpi khangnote in zu a ne hiam, zatep hiam, bang hiam a muam thei, guih thei, kham thei ahi hiam ci-in kei hong dong leh ken dawng pah ding hing, Topa, ka muhna bel ahih vet lo hi ci-a dawng ding. Ka muhna hih kei ci-a dawng ding hing. U le naute, tuni-in Pasian tate pen a siangtho nuntak dia Topa in hong deih ahi. Halleluiah. Hong koih tuamte i hi. Mi dawn dandan a dawn thei namte hi lo i hi. Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Ka tapa pen na dangah nuam, na dangah pen a pil, mi zong a ban khol ken cia ka lungdam mahmah khat om hi. Amau Sagaing ah picnic pai dia pai in ah, picnic pai uh in ah, tua lai mun a lawmte in kunza pen, ko kunza ne thei lo, ko Khristian ci hi. Khristian te nong ne lua, ne lua, ne le a cih takte, ko Khristian thema UPC ci se ve. Topa in thupha ngah ta hen. Halleluiah. U le naute, tuni-in i Khristian pihte nek dandan zong, leitungah Khristian a kicite nek dan a ne thei namte hi lo a, bang hang hiam cih leh Pasian Khristiante hi hang. Halleluiah. Ama theihpihte hi hang. Topa Jesu in minthanna ngah ta hen. Tua ahih manin tuni in ah eite pen kuate hi mawk i hi hiam? Mite lakah Topa hong tuam koihte hi hang. Tutakte i lam zong ciang guai, nupi pawl bang hong diang ngawh pian mai leu cin ken deih mahmah ing. Lamna hangin vantung gam ngah bel ka ci kei a, a ngah dihte bel peuh lam nuam hamtang hi cih khawng khat ka lungsim sungah om e. A lam hang vantung gam ngah bel ci tuan ken, a yang lawpna om le kiom hithiat thei tuan lo ve. Zong kising deuh mah in, i taksa zong tangsak deuh mah in, Topa mahmah in i nuntakna, i hun, i vaite pia deuh mah leng gualzawhna om e. Bang hang? Aman thukhun thupi hong bawl. Tua thukhun pen gansi tusi tawh kipsak hi nawn lo. Tanglai thukhunte pen tanglai in thukhun hong pia a, kiciamna hong pia, Sinai mualah, Sinai mualah thukham 10 pia hi. Tua thukham 10 a zehphin mite pen kihotkik theih nadingin tabernacle ci-in biakbuk pia hi. Tua biakbuk sungah siampite in mawhsutin gansi tusite tawh mawhmaisakna bawl hi. Gansi tusite tawh mawhmaisakna bawl a, ahi ta zong tua zong etsakna mah hi a, paito in hih lai munah biakna tau om a, tua tungah gansite hal hi. Gante hal in hal tum hi. Tua khit takte paito leuleu in kisil uh hi. Tua khit takte pai leuleu in ah paknamtui hal uh hi. Paknamtui halna a taklamah, a taklamah siampipa nek ding moh sabuai om a, a veilamah Pasian meivak sagih om hi. Tua teng a kim tak ciangin hih lai-ah a masa sabuai tungah sisan tawh kihal hi. Sahal biakpiakna cin hih sabuai tungah pen sa, amau i biakpiakna tuu ahi zongin, keel ahi zong halin, hal cih takte a em mah hi lo, a hal tum hi. Hal tum hi. Tua khit tak ciangin kisil hi. Tua khit tak ciangin paknamtui vak hi. Hih nam thum teng kim loin siangtho pen mun lut to leh Pasian amah na that ding hi. Tua mah bangin tunin nangma tungah hih nam thum a kim theih nadingin Topa Jesu in nang thuciamna thak, thukhun thak hong pia hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Tua thuciamna thak kim loin Pasian kiang kitung thei lo ding hi. Tu laitakin i gam sung a kipaipih dan hong gen ning. Hih lai-ah sabuai tungah sa hal hi. Sa hal hi. Sisan cin gen ni. Tua khit tak ciang hih lai munah tui hi. Kisil uh hi. Tua khit tak ciang tua kisilna a khen tak ciang paknamtui hal hi. Kha hi ci ni. Mi tampi takte in hih teng thum lakah bang paisan hiam cih nang le nang na ngaihsun in. Bang kipaisan hiam? Hih nam thum a kim hiam? Nam thum kim loin biakpiakna a om hiam i gam i lei-ah? Deihtakin na ngaihsun dingin, na lungsim sungah na ngaihsun dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Topa Jesu hih leitungah hong pai hi. Hong pai tak ciangin a pawlpi phut ding hong pai hi. A omsa pawlpi peuh ah om pai ding, a omsa Sadukete ahi zongin, Farisaite ahi zongin zom dingin hong pai lo in, ama pawlpi phut dingin hong pai hi. Ei deih danin kiphut thei lo, aman ama pawlpi phut ding hi. Topa Jesu min thadah ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Tuni Topa Jesu pen dena ka gen mah bang a hun dungzui in thuciamna hong pia toto, hong pia toto, hong piak toto tak ciangin denin ka gen khin a, Sabbath tangin ci-in tua na leng tawh a mite a suahtakna om loh takte Hebru Lai Siangtho sungah a thuciamna masa pen kimang thei leh thuciamna thak kisam lo ding hi. Israel mite tawh thuciamna thak ka bawl hun hong tung ding hi ci-in thuciamna thak bawl dingin lei le van bawl i Pasian leitungah hong pai na hi. Halleluiah. Nang le kei kiangah thuciamna thak bawl dingin hong pai hi. Solomon in gen hi. Ka theih zawh loh nam li om hi ci. U le naute, tuni-in Solomon sanga pilzaw hong ci leng kitelsiam vat lo ding hi. Ahi hangin Solomon pen Kha Siangtho hong tun takte thuman thutak na tel ding uh hi ci hi a, tua Pentecost kha in pen Solomon na huam lo hi. Solomon in bang gen hiam cih leh nam li a gen tampi takte lakah a thugen khat gen ding hi hang. Ama theih loh nam li om hi ci. Ka theih zawh het loh nam thum, nam li hi zaw. Vana mute a len, hong khet kikte bel vana mute a len theihna zia ci mai vena. Vana mute a lenna lampi Solomon in thei lo. Vana vasate lenna a khen i mu thei hia? I mu thei hia? Amen. Solomon in vana mute lenna lampi ka mu, ka thei kei ci. Tui tunga tembaw paina ka thei kei ci. Suang tunga gul a paina ka thei kei ci. Ngaknu le tangval a kichengna, ngaknu le tangval in chance a lakna, ngaknu le tangval a kituahna lampi ka thei kei ci. Tua deihna bang, u le naute, tuni-in vantung mite zangin, kamsangte zangin, Pasian in palai zangin hun tampi tak thuciam a tuamtuam hong pia mah taleh, palai zang nawn loin ama kurai leitung hong pai a, a zi ding leitung a zong dia hong pai Topa Jesu Kha hi sian pen Solomon tel zo keng ci hi. Tuni Topa Jesu pen ama zi ding zong dingin leitung hong pai na hi. Topa minthanna ngah ta hen. Tuni nang khatvei i gen khin, nang Jesu zi ding hi teh. Ahi hangin kiciamna hong bawl hi. I Topa Jesu leitung ama kurai hong pai-in, dena i gensa mah Emmanuel, Emmanuel a khiatna, eite tawh Pasian omkhawm. I Pasian kurai leitung hong paina na hi. I Pasian kurai leitung hong pai. Luka lian 1 neu 32, 31, 32 ah Mary kiangah nang gai tapa na nei ding hi. Tua a suak tapa pen Sangpen Pasian tapa hi ci loin, Sangpen Pasian tapa kici ding hi. Topa minthanna ngah ta hen. Hong suak Jesu pen Pasian tapa hi ci loin, tapa kici ding hi. Tapa kici in hong suak ahi ve le. I Topa Jesu in hih leitungah nang le kei in kiciamna thak bawl dingin hong pai a, tua kiciamna thak pen kamsangte zanga galpiak, vantung mite zanga hong piak kiciamna mah a zui lo mite dan kipia hi. Ahi hang tun ama kurai Topa mahmah in hotkhiatna thu hong pulak a, Topa minthanna ngah ta hen. Tua i Topa Jesu mahmah tua hotkhiatna pulak dingin leitung hong paina na hi. Tua le leitung hong pai in, hong pai tak ciangin mi bang hong piangin, u le naute, Topa Jesu a pian laitakin leitung a hamsatna tampi tak om hi. Tua mah bangin tunin nangma sungah a nungta ding Jesu pen a nawngkaisak dingin leitung nakpi takin hong kipan ding hi. Na ih, nang ih ngah kha a nawngkaisak dingin nakpi takin leitung hong kipan ding hi. Na innkuan sungah hamsatna om thei hi. Na vengsa na venghangte tungah hamsatna om thei hi. Ahi hang tua lamte ken tuci koih ning tu dingin Topa in ah leitung a kiciamna thak bawl dingin hong pai. Hong pai tak ciang bang kiciamna hong bawl? A hun dungzui a kiciamna a bawl Pasian leitung hong tung ta. Leitung hong tun takteh Johan a lian 14 a neu 6, a nungzuite kiang, kei in lampi ka hi hi. Thuman thutak ka hi hi. Nuntakna lah ka hi hi. Kei hong suak lo in kuamah Pa kiang tung lo ding ci. A cih takteh a nungzuite in pen, ei, Topa Jesu suang a Pa kiang tung ding ci a ngaihsutna khat nei ahi tam ka cih. Topa Jesu in tang 7na bang gen? Kei hong thei le cin Pa zong na thei ding uh hi. Tua kipanin Pa thei-in Pa zong na mu khin uh hi ci ta leuleu. A cih takteh a nungzuite in dong leuleu. E Topa, tua hileh na Pa hong lak le cin ko ka lung uh kim in ci ei a cih takteh Topa Jesu in, Philip aw, tang 9na, hih tanvei kei tawh om a, nang Pa thei lo na hiam? Kei hong mute in Pa mu khin hi ci. Topa minthanna ngah ta hen. Tua ahih man tuate i theihsasa i ciang u le naute tuni na ngaihsun kik in. Topa Jesu in bang hih dia leitung hong pai? Leitung hong pai in ah a nungzuite in ah a tuamtuam in thu dong hi. Israel mite in thu dong hi, Israel mite in thu dong hi. Mosi thukham dong hi. Numei khat ama kiangah hong pai, a mawh laitakin kiman. Mihingte in pen, mihingte mawh lai mat pen kisiam mahmah hi. A hoih laitak mat dih sak, a mawh laitak mat dih pen baih sese. Thu gengen, thu gengen in ah a hoih loh laitak mah kiphawk sese hi. Tunin a hoih laitak na phawk lecin mal khat mal nih hong ciahpih dih om lel dih hi. Topa'n thupha hong pia ta hen. Halleluiah. Ngaknu khat a mel hoih mahmah in ah khat pan gensen nuam in, a thawh cilin en leng hoih kei inteh ci. A thawh cil a en leh na na hoih veve ciangin bangbang hi ta leh khamtung khawng hi lo dia. A mel hoihna cite hong a zun thakna a zun sau luang lua ci tektek lai. Gensiat a kizong gaigaite i cihte hang hi zel. Kiphat, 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 a tawpna ahi hang pa zel e, ahi hang pa zel e, ahi hang pa zel e. U le naute, leitung mite nuntakna maw tua hi e. Topa Jesu hi leitung ah hong pai. Tua numeinu pen hong kiman ta, tua numeinu hong kipaipih. Farisaite zong siam ka sak mahmah pen tua numei le pasal omkhawm pen va man zo hi ve aw. A hiang ken tuni ngaihsun ing. Mi nih a mawh hi. Pasalpa zong mawh in numeinu zong mawh hi. A hiangin a numeinu man citciat sen Jesu kiang tun ahih manin tua nu pen zon kul nawn lo a, tunin ei tavuan pen a kiman nai lo tu pasalpa i zon dih ei tavuan hi. Tupa pen Jesu kiang puak dih hiang. Khut beng leng hoih ven tawh. Na bengbeng lecin Topa na dawla hong lomlomsak dih hi. A kideih lo hi tuan lopi. Hauhna khawng kigen tak ciang Pasian thu ki-umsak lante hauhna bekbek gen kin ken ci pungmawng. A hau nuam lo la om lo. Ei pawl pen vantung gam ngah dih cia a ti cia khit le leitung lam hauh dih zong i hanciam kul e. Pasian i phatphat lel dih e, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Zawn a ut zaw le hauh a ut zaw kua? Hauh ut zaw teng khut lam ni leh. Na ut kei le bel a haivai taktak ahi ve. Kei hong hauh mah ut ing. Bangbang hi ta leh buhtang khah dih om lo a lungdam zo dih ci a i salmon mon hi mah. Lungdam zawh dih bel thupi in a hiang om lel hen la zong phat lel leng ut zaw lai ing. Tonsim a Pu Biak Sang Zual in Kawlgam ah zimte ah khurset va bawl ning, galkapte in hong mat le zong thung kia mai ning ci-in Pu Buai in mat kul lo a Pasian na a sep theih laiteng mat tektek to kul tuan kei e ci se. Tua hi zawn tektek to kul tuan kei ve aw. Tua numeinu pen Jesu kiang tung. Jesu kiang tun tak ciangin Mosi thukham tua lai theite zong a mawh hi lo. Hih Jesu pen a gen dan tuam dang mawk. Hatu khat tang hatu khat. Mi khat hatu i tup khak lian le pen hatu khat a kiloh dih ahi ve. Tua hun lai. A iang tua hun in hong kheng khin napi in ei pawl in zangzang lai pian hi aw. Khat vei hong mawh maisak, nih vei hong mawh maisak, a thum veina ci a vek a ngen kik. Maisak om lo a khol dan e. Nih vei thum vei hong buaisak, a vek a khol e. Tua hun lai-a pen hatu khat i tup khak le hatu khat. Mi bawng khat i thah khak le ei bawng khat kithat tektek ding. Mi pang i beta le a pang, i pang kibeng kik ding. Cih thukham hi mawk in. Mosi thukham 10 i cihcih hanga deihtaka kihihsukin a kihihsuk ciah 600 val om hi ven amah a thukham. Mi zi mi ta tawh mawh khen cih hi beka amau banga hong bawl a mawhte denglup dih ciah dan hong bawl suksuk hi ven. Mite suahtakna piang lo ve. Suakta zo lo ve. Phuba kila ziahziah e. Tua laitak Topa Jesu hong pai. Na galte it in ci mawk. Hih pa pen dik pha kei ve aw thugen dan. Sinai muala i thukham 10 tawh kibang kei ve aw. I pu i pate hilh dan tawh kibang kei ve aw. U le naute tunin i pu i pate hilh dan tawh a kibang lo. Tuni tan thu gen dih hang. Topa minthanna ngah ta hen. Hih pa gen dan pen piang pha kei ve aw. Pang bengte pang kibeng kik dih, hatu tum khapte hatu kitum kik dih cih kawmkal ah maisak in cihcih pen hih pa dik pha kei ve aw. Jesu a san uh ahi ve. Tu le tua numeinu khat hong kai mawk in, "Hei Jesu!" A mawh laitak kiman hi lian hi. Bang cih dih? Mosi thukham a denlup dih hi, nang bang cih dih hi maw? I Topan pen leithai hi ci. Saklamah ei Lai Siangtho sanga a sinna vua pen kisinna pen Pasian ama khutme tawh mun thum a leithai ci. Mene, mene, tekel, parsin ci uh, Pasian khut hi ci. Hih lai munah zong Topa Jesu in leithai hi ci. Sinai mualah suang ki-at zong Pasian a khutme tawh at hi ci a ko sin e. Leithai e. A iang hilhcianna tuamtuam ah vantung laibu a lem hi a ci zong pawlkhat om. A iang tuate tu ci koih ni, dawng nai lo. Tu tak ciang a dak to, a dak ciang a Israel upa pawl, Farisaite pawl in bang ci ding, Jesu en gega uh. Topa Jesu in mawhna a nei lote in deng un ci maw. Mawhna a nei lote in deng un. Mawhna a nei lote in deng un. Kuaman thu khen ngam nawn lo, a vek a taimang. Maizumsa tai. Hih kisa pipi teng hon, a hon khat pen maizumsa tai. Kei pen hong kideng lum ta le hong ahi mah hi. Kei pen a mawh mah hing ci a, zahtak maizum a Jesu kiang hong tung nu bek mah na om lai. Jesu in en to, nang tung kuaman thu khen lo maw, khen kei. Kei zong ka khen kei ding, mawh nawn kei in. Na mawhna kimaisak, Topa in thahatna ngah ta hen. Unaute, tuni-in Jesu kiang i tun kul hi ven. Jesu kiang i tun kul hi ven. Ahi hangin Jesu in a hun dungzui in bang bawl? Topa Jesu pen ni a tuamtuam a san uh. A san tak ciangin Nikodem in hong san leuleu. Nikodem in ngaihsunsun in a ngaihsutsut tak ciangin bangbang hi ta leh, mi muh a dot ding pen hi sa lo. Zan a va pai khiankhian in i theihsasa hi ta leh, i theihsasa hi. Zan a va pai khiankhian in, Topa, gupna ka ngah theih nan kei bang ci ding? A va dot takte khatvei suak kik in. Unaute, tuni-in suah kikna man a suak dingin Topa in thupha hong pia ta hen. Mihingte pongcing lo a i pian leh, pongcing lo in kipiang thei hi. Kha sagih in kipiang thei a, pongcin ding hamsa mahmah ci hi. I pian dan pen Luseite in piang fuh ci se in pian dik kul hi. Mi khatpeuh a suah kik leh Pasian gam a ngah kei ding. Tua hi leh tuni-in Topa Jesu in thukhun thak hong piak bang? Ka nu gil sungah lut kik in ah kei piang ding maw leh a cih takte, tua ka ci kei. Si le sa pianna si le sa in, kha pianna kha hi. Mi khatpeuh tui le kha tawh a suak kei Pasian gam a lut kei ding hi. Topa in thahatna ngah ta hen. Unaute, tua lian pen, denak i gengen, thukhun i cihcih, thuciamna thak i cihcih pen Topa Jesu kul-ah hong pai a, hih thuciamna, hih Lai Siangtho sungah, hih Hebru Lai Siangtho sungah i thulu i nuai-ah Topa mahmah in hotkhiatna thu hong pulak a, Topa in thahatna ngah ta hen. I Topa mahmah ama kul-ah hong pai in hotkhiatna thu hong pulak na na hi mawk hi ven. Hotkhiatna ding a vanzat ding a pulak ding hong pai hi mawk hi ven. Topa in thahatna ngah ta hen. Ahi hangin kong dot nop, i gen nop khat om a. Thu gel hi hang, thu ciam hi hang, i thuciamte a tungna hi a, gentehna in. Ka tuncil, kong tuncil a Sia Khup in hong ngai mahmah in ah a pata ro tawh, Saya Vak Ni hong ci zel in thu hong ciam e. Nektai hoih mahmah lei ding hi hang ci ei. Phungset in tun pai ni ei ci ei, hong kithawi lua, deih lua. Pai ding a kithawi tak ciang man ka ngei ci zel in, oi. Thu a ciam limin a nektai ka ok thei hia? Hong dawng ziahziah vo, thu a ciam limin a nektai ka ok thei hia? Ka ok thei hia? Ok thei lo. Tun tangvalte khat in zong tungsil hoih mahmah leisak ning cin thu hong ciam khin. Kisil thei nai lo ve. Amah thuciam lima kisil thei lo ve. Tua dan hi ven. Khuang kan ni ei cia in Kawl pawlpi committee, i pasate le i upateng committee in ah, a committee tak ciangah khuang kan ni ei cia thu ciam in a kitum thei nai hia? Inn lam ni ei a kiom thei nai hia? U le naute, tuni in Jesu in nang le kei suahtak nading thukhun thak, tu kiciamna thak hong pia. Tua kiciamna thak pen tui le kha tawh suak in. Tua tui le kha tawh suahna pen banga zat ding hiam cih tak ciangin, mawhna khempeuh a mai zo ding a kiciamna thak ahih manin, Jesu sisan le ama nuntakna in kipsak kul hi. Halleluiah. Tua hi leh tui le kha tawh suak in cia a gen khit limin, tui le kha tawh suak in mawhmai hi cihna om hia? Om lo leuleu. Tua ahih manin Jesu in nang le kei a dingin ah tui le kha tawh suak in ci-in thukhun pia a. Tu hi i thulu pen Topa mahmah hih lai-ah bangci at hiam? Topa mahmah in hotkhiatna thu hong pulak a, a cih pen hih thu hi. Topa mahmah in hotkhiatna thu hong pulak a. I te i la mite tawh nidangin a khut a kaih lai a piakna thuciam bang hi lo, thuciam thak pia dingin amah hong pai a. Tui le kha tawh suak in ci-in thukhun pia hi. Hong piak tak ciangin, hih hong piak tui le kha tawh suahna pen, hih hong piak tui le kha tawh suahna pen hong tuaksuk pak ning ei. Hih hong piak tui le kha tawh suahna pen a nungta suak nai lo. Hih tui le kha tawh suahna pen sunin i gen khin a, Piancil a lian 1 neu 26 ah Pasian in ah ei bangin, ei lim le ei mel sunin mi bawl ni ci-in. Tua pen hilhcianna tampi tak om a, ei ci ahih manin khat sangin tamzaw hi ci ahi zongin, khat mah hi ci ahi zong hilhcianna tampi tak om a, ahi tang tu sunin i sinna ah khat sanga tamzaw a gennopna hi tuan lo, khat a gennopna zong hi tuan lo zaw in, Pasian in amah tawh kibangin mi bawl. Roma Lai Siangtho sungah tua a bawl Adam pen hong pai ding pa lim hi ci. Tua ahih manin Adam bawl in, a bawl Adam pen a nak panin a zi ding piang a, tunin zite thu gen khin hi hang sunin. Zite bang ci ta? Pasalte i zawh nop le bang ci ding ci ta? It mahmah ding. A nak guh pana piang ahih manin tawng zaw lo ding in ngek bawl ding ci veng maw? Zingsang a thawh ding deih leh tho o, tho o ci lo ding. Nupite hong hilh ning ei. Tho o, tho o ci lo ding. Na nau ek ding in kapsak ding. A kah ciang kap ken. Na pa gim, na pa ihmu lai hen. Nang na pa tawh na ihmu in kei va tho in, na pa nekpak ding, bang hiam, an nekpak ding, breakfast khawng, a tuamtuam khawng ken va bawl leng hoih ding hi ci ding. Na lawmpa thawh nai kei leh khat vei ek kik leuleu ding. Na pa gim hi. Kap ken ci ding. Tu leh a pa tho lian ding. Ko singtang gam bangah hong tu cih tak ciangah tho lian. Tui ciang la tui tawi. Khuavak ma puan nin teng kisawm man. Unaute, Topa Jesu in pen hong gal piang nawn lo, ama kurai hong pai-in nang le kei kiciamna thak pen in hong pai Topa Jesu hi a, tua kiciamna thak pen bang dia hong pai hiam i cih tak ciangin nang le kei mo siangtho hi dingin, a zi dingin, a mo siangtho hi dingin bawl hong sawm ahih manin thuciam galpiak hong sawm nawn lo. Suangpek panin at sawm nawn lo. Vun hat o cih lam sawm nawn lo. Tembawl am o cih lam sawm nawn lo. Amah mah in semin, amah mah in nang le kei le ama kikala i kiciam nading thukhun thak pen ama sisan mahmah tawh kipsak a sawm hi. Halleluiah. Halleluiah. Tua hileh vantung mite in a piak thukham, kamsangte zangsawnna a piakte na leng a zui lo mite in hamsatna thuak ahih leh Topa mahmah in hih hotkhiatna thu hong pulak dingin leitungah hong pai a, tua a pulak pen bang den in gen hiam, si, tui le kha tawh piang in. Tui le kha tawh piang in ci-in thukhun pia hi. A piak khit tak ciang tua tawh ni tum lo a, tua a piak thukhun pen sihna pana hotkhiat nading thukhun ahih manin aman sihna tawh a kipsak kul hi. Aman sihna tawh a kipsak kul hi. Tua ahih manin Topa Jesu mat ahih nitakin ah a nungzuite tawh an ne khawm a, hai zong la a, hehpihna phat khit ciang la un la dawn un. Mi tampi tak mawhna a maitheihna a luangkhia, keima sisan. Pasian kiciamna thak a kipsak ka sisan, Topa Jesu minthanna ngah ta hen. U le naute, den in gen hi hang. Khuang kan ni ci-in thu i ciam tak ciang kitum thei nai lo a, gim takah i kan khit tak ciangin khuang kitum thei hi. Tu mah bangin Topa Jesu in tui le kha tawh suak in ci-in thu hong piak khit tak ciangin a kizang thei thukhun a suah theih nadingin Topa Jesu in ama pumpi mahmah tawh Calvary mualah kipsak hi. Tua ahih manin tuni-in nang le kei suahtak nading thukhun thak pen tui le kha tawh suak in cih thukhun hi a, tua pen Jesu in a sisan tawh a kipsak hi. La un la dawn un, kiciamna thak a kipsak ka sisan. A kiciamna thak pen bang ei ta? Hong kidawng dia, a kiciamna thak pen bang ei ta? A kiciamna thak bang ei ta? Ngeih kei tak hi. A kiciamna thak bang ei ta? Ci vatvat leng hi thei lo maw? Tui le Kha Siangtho gen ding, khat, nih, thum. Cingawh lelleng phamawh lo hi. Halleluiah. Tui le Kha Siangtho tawh piang in. Tua ahih manin a kha a pianna le tui a pianna zingsunte gen dih hiang, tentan lamah. Tua ahih manin i genna khat zong a kigawmgawp khat om hi, tawm lep leng. Lamin dian kamtuan pau tak ciang kha a pianna kisa kha hi. Tua pen kha baptaina hi. A piang piang phot kul a, a pian khit a kibaptai hi. I lamna, i dianna, i kamtuam, i dianna, i lam i cihte pen kha baptaina hi. Tua pen nisim a hih ding hi a, kha baptaina pen nisim a hih ding a, pianna pen khatvei hi. A pianna zingte gen sese ding hi hang. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Tua le ka gen nop bulpi bang, tui le kha tawh suak in cih thukhun pen Topa Jesu in ama sisan mahmah tawh kipsak hi. Ama sisan mahmah tawh kipsak ahih manin tua tui le kha tawh suak a, mawhna kisik a, mawhmaina dia Jesu min tawh kituiphum i cihcih pen mi tampi takin hawmawk hi. Hawken sanggam aw, Lai Siangtho sungah om hi. Lungphun lian ah hih thu ka gen, sorry, lungphun lian ah hih thu ka gen vua leh bangci hiam cih leh, Lai Siangtho mun nih mun thum khawngah om lel khawng genpia nei cih bang thupi kei lua ci. Mun nih mun thum a om ko genpia nei a nang thupi sa lo, no gente Lai Siangtho sungah a om lo a ka. Amau tua dan a pau ve. No gente Lai Siangtho sungah a om lo a ka. Topa minthanna ngah ta hen. A om a ka. A koi ah maw a om? Amau cih dan takin Matthai bung 28, cang 19 om a ka. Bangci at ahi a? Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh tuiphum un a ci a ka hia ci. Hi ve aw, Pa, Ta, Kha Siangtho ci-in tuiphum in ci lo. Pa, Ta, Kha Siangtho ci-in tuiphum in ci lo. Pa min tawh, Tapa min tawh, Kha Siangtho min tawh, a min tawh phum in ci. Topa in minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. U le naute, hih pen tua pawlpite ah, tua pawlpite ah hi lo zaw in Lai Siangtho sungah hi. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Tonsim ka om lai un ah, Pa Tuang a cih khat tawh ko laikhen a, a phuakte gen nawn kei ni, la khat hong phuak hi. To dang zong ka deih lo Jesu bek, ka tuanna tembaw a, hoi zongin ka lau lo a cih hong phuak ahi ve. Ko Tonsim a Pa Tuang tawh, Hang Thawn Tuang tawh khetsak e. A phuak zong a khua lian gen ni, a mi gen kei, Tungzang hi. Tuleh a mawk sia. To dang zong ka deih lo Jesu bek cih mawk pen ahi, a ko a dan dih bek hi lo maw ka cih leh, hi mawk mai a, Lai Siangtho tawh kituak a ka phuai a ci se, hale. Guai, a Lai Siangtho tawh kituak tahtak hong kipia hi ve aw. Topa'n minthanna ngah ta hen, khut beng dih ni. Halleluiah. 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 Guai, u le naute aw, Pa ci inla, Ta ci inla, Kha Siangtho ci in ci lo. Pa min tawh. Kei pen ka pa tel lian, nang telpi hi a, kei telpi tapa hi. Ka tapa pen nang khat sian hin, ko siantal ci-in Bin Laden zong ci hi. Kei siantal pa hi. I Topa Jesu i Pasian hangin thu um mite tawh kawmkhopte siang kici hi. Hih ci gen ni. Hih i Sia Thang tawh gen ni. I Sia Thang pa pen pa lian nang hi, a gau na nem hen. UPC sungah a nak lam mahmah hi nidangin. Pa lian nang tapa hi. Aihpi pa hi. Siapa hi. Lian nang tapa min bang? Aihpi pa min Lian nang tapa hi. Lian nang ta, aihpi pa, siapa hi. Tua hi leh tuni-in aihpi pa min tawh, Lian nang tapa min tawh, siapa min tawh lai hong khak in kici leh lai ip tung bang kiat ding, envelope ah bang kiat ding? Bang kiat ding? Tuiphum in ci leh e. Tuiphum in ci leh e. Lian nang tapa min tawh, aihpi pa min tawh, siapa min tawh lai hong khak in ci leh a tungah bang kiat ding? Sia Cin Ton Thang kiat ding. Tui kiphum in ci leh bang tawh phum ding? Cin Ton Thang tawh phum ding. U le naute, tuni-in hih thu pen thu thuk hi a, mite in telham sasa mahmah hi. Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Mite in huat cihtakin hua zanzan hi. Hawken. Sumtuk ah pai-in ah Jesu min tawh tuiphumna ka gen leh, Jesu min tawh tuiphumna na gengen uh pen hua mahmah ing ci ahi ve. Tua leh pu ah bang a hiam na huat, a tui na hua nam ka cih leh a tui hua keng ci. Ko zong zang ung ci. Tua leh pu nang, tua leh a tui hua lo na hih leh Jesu maw na huat ka cih leh tua ahi ve ci maw. Teikhang a tuiphum hi ung. Ka phum uh pen a min Cing Dawl Lun hi a, a pa min pen SK Thang Lian ci-in ah Dalkhaite Khen Kap hi. Mizo gam hong tun tak ciang a min a laih hi. Kap Khen he, Kap Khen hi. Tuiphum in ah ka phum, a heh lua mahmah hi ve. Ciang tawh hong pai in ah, a kei hong sal phei in lang sal lian lo. Ka gei a pa Suan Za Lam, Tuimang mah hi ven, mate amah Dalkhai a om. Kawmfu khawng nei in ah, ahi lo lo, tua ciang koih ni in ah. Khatvei Nu Lun tawh na kivat gawp mawk in ah, guai zite velhna ding kawmfu zong sin nawn dah mai ni ei pawl in ka ci uh hi ven. Tu le hiah pa Suan Za Lam om. Tua Kap Khen pen hong en gega in sat hong sawm in a sawtna ciangah ko hong sal lo, a tanu deihtaka a suih leh a khedap pan khin deuh ei tam, tua a khedap khau a khe a cianin a khedap pek leng ve vai ve. Tua ka nuih vua le heh cihtaka het a tanu sat sawm a sat dih pen Suan Za Lam in a ciang matsak in sat ken ci amau zong la kinai pian lai maw. Tak ciah inn a ciah. Pa Khen Kap pen, Pa Kap Khen. Pa Kap Khen pen heh mahmah mawk ei ta, a inn a va pai dih ning, va hehnem dih ning. Mawh nong sak le hong maisak in, a na ka sawl hi lo, na tanu pen Jesu min tel ahih man tui a kiphum hi, va ci ning, va thum ning ci a pai. A inn mai-ah ka lut phei lian leh a inn nung kongkhak hong in, ka inn a dawi hong pai ei, Satan hong pai ei ci a awng a leng kha sin ei. Satan pai ci a leng kha hi ve. A khang a ngaih sung a ci tua dapzan lamte hin, Sia Pau hemhem zaw Satan na ci uh a si mat tel a ka ci se. Unaute tua dan hi ei. Ngaihsunsun in hih pan pen a tui a hua maw, a bang a hua ci a ken ngaihsun in. A zing tak ciangah tua tui tungah a tate kibual in heh vet lo ahi ve. Ka ngaihsut ciang a tui a hua hi lo in Jesu a hua hi mawk ahi ve. Unaute tunin Topa Jesu i hong piak amah tawh i kiciamna pen Late 74-na ah hong thupi ngaihsut in ci, Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. I gam sungah mi tampi takte in hih lai mun pen nakpi takin telkhial uh hi. U le nau tawh nakpi takin telkhial uh hi. Hih Lai Siangtho sungah a gen dan pen hih hi. Pa min, Ta min, Kha Siangtho min tawh, a min tawh cih hi a. Pa min bang hiam cih i kan takteh Topa Jesu in kei a kipatna le a tawpna hi ing ci ahih manin, lei le van a pian man Pasian bangzah om khat bek om a, tua om khat bek pen Jesu in kei hi ing ci ahih man Pa min bang, Pa min bang. Halleluiah. Manoah i Samson pa kiangah hong pai a i Pasian, ta na nei dih hi, lenggahzu ne lo dih hi, a sam mel lo dih hi ci a hilh hi. Tua hi leh na min hong gen ni a cih takteh ka min gen hun hi nai lo hi. Halleluiah. Isaiah 52:6-na ah ka mite in ka min thei ding uh hi. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Late 91 tang 14-na ah ka min thei man mun sangna ah ka koih ding hi. Halleluiah. Tuni u le naute i Pasian min theih kul hi ve aw. I Pasian min tel kul hi ve aw. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Buddha, Bara, Muslim ten a biak Sianmang min na thei buang e. Zotui Momno Siantong Hoi ten a biak Sianmang min thei lopi in thangvan ah va bang ka leng ding cih zong nawng kai e. A min thei lopi a len hon khat in sawm e. Halleluiah. Nai si kawngsil zing vaihawmna Tothum Sianmang i cih zong i lau khano gam manna hi e. Ka biak Jesu thalbang do ding namcih khau bang hong kihual ta e. Thalbang suan ding lailung muanna Jesu lo buang om lo lawm aw e. Halleluiah. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Halleluiah. Pawlkhat a tui kiphum sese kul kei e, kitheh le zong hi thei e, tak leng zong hi thei e, bangbang hi ta le hih ta kei le zong hi thei e ci. Baptai kammal na theih nop leh theh bek hi lo, tak bek hi lo, damtui nuai-ah si bang kigui e. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Baptizo hi lo, rentizo hi lo, baptizo. Halleluiah. Baptai kammal na theih nop leh tak bek hi lo, theh bek hi lo, damtui nuai-ah si bang kigui e. Topa minthanna ngah ta hen. Halleluiah. U le naute aw, hih eite phuahtawm hi lopi. Hih thukhung hong theisak Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Hih kiciamna hong theisak Topa Jesu minthanna ngah ta hen. Halleluiah. Kei bang khat veivei nuam lua. Kei guak khawng nuinui mai e. Ka nau bang puan tua ka tanu bang tun hong lian ei cia pua nawn loin tan lang kah ta in. Ka puak bang cia nau awi. En nidanga nau awi in ka nau aw, dawng mengmeng aw, khang mengmeng, nu tha khek aw, pa tha khek aw khawng ci ve maw. Ken tu cih lo. A min Dim Sian Zun. Zun Bawi aw, ihmu in. Na pan Jesu Pasian thei hi. Halleluiah. Hong pua elzang in Jesu nei hi. Jesu puan bangin silh hi. Na tuanna kung muanhuai hi. Halleluiah. Topa in channa ngah ta hen. A kisa thei ngiate. A kisa thei ngiate. Mite nui semsem le ei lungdam semsem e, Topa in channa ngah ta hen. U le naute, bang hang? Tua leitung thuguk a theite zong lungdam a, Pasian thuguk thei lawmlawm bangzah taka lungdam huai. Topa Jesu min channa ngah ta hen. Halleluiah. Hai zong la hehpihna phat khit ciangin lau la dawn un. Mi tampi tak a dia, mi khempeuh a dia a luangkhia. Kiciamna thak a kipsak keima sisan. Kiciamna hun dungzui-in bawl a, kiciamna thak ahih leh tui le kha tawh suahna hi a, tua pen ama sisan tawh a kipsak Topa Jesu hi. Topa in thanna ngah ta hen. Singlamteh tungah hong si-in, a yang mi tampi takin bang ci a sermon hiam i cih takteh, singlamteh tungah si khin hi sanggam aw, nang hih dih bang mawm nawn kei, man zo, man zo, man zo, tuma kum 2000 la nang tan zo. A tua leh gen nawn loh dih hi lel hi lo maw? Hong tat khit leh om lel dih hi lo maw? Mi khempeuh tan khin maw, tan khin. Milim biate hong tan khin maw, tan khin. A um lote hong tan khin maw, tan khin. Amau hih dih a nei lai na nei nawn lo. A tua bang leh gen kul nawn dih maw, om lel hi lel lo maw? Gen dih om ahih manin a nungzuite kiangah hih lungdamna thu na pulak un. Jerusalem pan kipan na hilh kipan pah un. Halleluiah. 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 Nang le kei damna dingin thukhun thak, thuciamna thak hong bawl pen tui le kha tawh suak un cih hi a, tua tui le kha tawh suahna kiciamna thak pen Topa Jesu kurai a sisan tawh a kipsak hi. Tua kipsak thukhun pen tui le kha tawh suahna hi. Topa in thanna ngah ta hen. Halleluiah. Dena i gen mah bangin ah hih zatui pen company in bawl a, company in a bawl tak ciang a company kine loin company in a bawl khak kine hi. Tua ahih manin Jesu in Calvary mualah nang le kei i suahtak nading thukhun thak, tui le kha tawh suahna pen a sisan tawh kipsakin ama nuntakna tawh hong bawlsak a, a zatui in amah um a mawh kisik a, Jesu min a kituiphum a, Kha Siangtho ngah tui le kha tawh suahna hi. Halleluiah. Halleluiah. Ka khua Kaptel panin Tungzangah crusade nei dingin pai-in khatvei zong a lamto kha lo hi. Pai phei in Phaiza ah, Buanli ah, sorry, Thalmual ah, Thalmual ah, Phaiza ah paisuak in ah, Buanli ah, Tungzang lam, Ngalbual ah Tungzang a galkah kha hi uh. A lampi khatvei zong to ngei lo hi. Kawpek tawh khatvei zong luang ngei lo hi. Ahi ta zongin a kibawlsa lampi om a, Siapa aw, Tungzang a crusade nei ding na hih manin lampi kizik khin hi, nang a tung khin hi teh ci-in sermon leng a man dia? Man lo hi. Siapa aw, Tungzang lampi kizik khin hi. Tungzang ka tun theih nadingin a kizik khin lampi ka pai kul hi. Jesu in sem khin hi i cih pen na suahtakna ding lampi a sem khin hi. I suahtakna ding kiciamna thak hong bawlsak khin hi. Hong bawlsak in Jesu in tua suahtakna lampi thak hong bawlsak khin a, nang na zuih a kul hi. Topa in thanna ngah ta hen. Halleluiah. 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 Tua ahih man tunin kiciamna thak i cih tui le kha tawh suahna pen Jesu sisan tawh a kikipsak ahih manin ken dotna khat bawl nuam hing. Ahi lian mah in gen ni, Sia Cin, Sia Tuan Pu le Pa Gen pen unau hi. Ei i khua lamah om lai-in kituat ni. Dalkhai buh leizang, Nahlan lamah leizang lian mahmah nei uh hi. A neih tak ciangin beh le phungte le a pa in a gel khin hi. Hih lai panin kigik khung dih in ah, hih lamah innpi Tuan Pu a dih, hih lamah Pa Gen a dih, ci-a thu kikhung khin hi. Tua thukhung pen a kip nai hia? Ei Zomite dan a kip nai lo sese. Tua thu a kikhun khit hang kip nai lo. A kip theihna dia Pa Gen in zi hong nei ta, inn tuan ta. Tua khit tak cianga vok maw bawng maw hong kai ta, innpi sa hong gawh. Ahi na, i zat dan ahi na. Innpi sa hong gawh. Innpi ah sisan hong luang ta, piallai hong kawt ta, inntekpa in thu hong gen ta. Nahlan Lailiphai lamah ka buh lei, tua lai mun, tua lai mun a kigik ka paisak a, a tunglam pen innpi, ka tapa tuanphu in tang dih a, a nuai lam pen inntuan gen in tang dih hi ci-a a thu tua ni hong kip ta. Hong kip ta. Tua le a kip khiat takte ken thu khat hong dong kik ning. Pa gen in ah, ken hih a kigi pen lungkim tak keng ci-in a kigi khin leh, a kigi khin leh, a kigosa, innpi sagawhna sa a si pen, a si a sate pen, a kigosa sa pen a nial hi dih maw, a pom hi dih? A nial hi dih maw, a pom hi dih? U le naute aw, Jesu sisan in a kipsak pen tui le kha tawh piang un, mawhna kisik a, ama min tawh mai dih cih pen Jesu sisan in a kipsak hi ve aw. Halleluiah. Tua na pom matengin maw, a kipsak sisan, a kipsak sisan pen nang a um na kisaksak hang a nial gige na hia, a pom gige? A nial gige na hia, a pom gige? Tua hi ve, Jesu in kei hong umte in ka thu zui dih hi a ci tua hi ve le. Ama ut dandanin um dih ci loin kei hong umte in ka thu zui dih hi. U le naute, tuni takin a kipsak sisan pen Jesu sisan hi. I zat dih pen mawh kisik a, ama min tawh mawhmaina tui kiphumna hi. Tua sisan in a kipsak tua tuiphumna pen na nial laiteng a kipsak sisan pen a nial na hia, a pom? A nial. Tuni-in Jesu sisan nial lo a, a kipsak thukhun a lian mahmah gupna thudon ngekngek dingin i vekin Topa Jesu in thupha hong pia ta hen. Halleluiah. I vekin dingto in ah, mah lam panin ah Jesu in an bang, sorry. Jesu min manphana la in. Dahna gimna tate aw, hehnem nuam nang pia ding, na paina peuh ah keng in. Zong dia sa dih hi hang.